Apa hukum mencari uang belanja keluarga bersama-sama? Apa hukum suami istri mencari uang bersama-sama? Suami punya uang, istri punya uang. Apa beza uang istri dengan uang suami? Dalam uang suami ada hak istri, tapi dalam uang istri tak ada hak suami. Setuju? Saya ulang sekali lagi. Suami punya uang, punya kereta, punya harta. Istri punya uang, punya harta, punya kereta. Apa bezanya? Dalam harta suami ada hak istri, tapi dalam harta istri tak ada hak suami. Bila ada suami istri bekerja bersama-sama, siapa yang menanggung nafkah belanja? Suami. Kewajiban suami ada 5: makan, pakai, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. Bila dia tidak memberikan itu, maka dia zalim, dituntut di hadapan Allah SWT. Hukum asal perempuan itu di mana? Buka Quran. Waqarna fi buyutikunna. Perempuan mestinya di rumah, tidak bekerja. Perempuan itu di rumah saja. Jangankan untuk bekerja di luar, membawakan air minum tamu pun tidak. Bila dia dah buat, dia panggil, "Hai pembantu, nih bawa kepada tamu." Tapi kerana Islam ini agama rahmatan lil alamin, maka Asma memikul makanan unta di atas kepalanya. Asma saudara kandung Aisyah. Nabi Muhammad SAW menengok Asma, Nabi menolong Asma membawa pulang ke rumah. Itulah dalil perempuan boleh bekerja, kerana Nabi tidak melarang Asma. Seandainya Nabi melarang, "Hei Asma, pergi balik," haram. Haram perempuan bekerja. Perempuan boleh bekerja kerana Nabi tak melarang Asma, tapi dengan syarat izin suami. Tapi izinnya memang betul ikhlas izin, bukan kerana terpaksa. Karena banyak juga suami beri izin kerana dia terpaksa. "Abang, aku nak kerja. Kalau kau tak izin, awas." Yang kedua, tempat bekerja itu tidak ikhtilat. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'adhi mahramin. Tak boleh berdua-dua tanpa ada mahram. Yang ketiga, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Tak boleh bersolek-solek jahiliyah. Bila selamat daripada ini, maka perempuan boleh bekerja, tapi hukum asal nafkah adalah suami. Bila istri mau membantu, maka tatawwu, bagian dari sedekah. Sebenarnya ini bukan kewajibanku, kata istri, tapi sebab aku kasihan melihat engkau, aku nak bersedekah sikit. Pakailah. Itu hukum asal. Wallahu a'lam bishawab. Untuk salat isyraq bagi perempuan bujang, tidak mengapakah solat di rumah sahaja? Ini bertanya apa menawar? Hadisnya hasan, paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu', tak laku, tak pakai. Hadis maudhu' jangan riwayatkan, jangan sampaikan, haram. Contoh hadis maudhu', al-bazinjan syifa'un min kulli da', terung obat segala penyakit. Siapa yang membuat? Yang menjual terung. Man shallal ghadata fi jama'atin, sesiapa sahaja yang sembahyang subuh berjamaah, thumma qa'ada, kemudian dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari, thumma yusalli rak'ataini, kemudian dia salat sunnah 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, maka dia dapat pahala seperti haji dan umrah. Sampai saat ini saya belum pernah membaca syarah ulama dari Sunan Tirmidzi. Hadisnya ada dalam Sunan Tirmidzi, syarahnya Tuhfatul Ahwadhi, atau dalam kitab fiqh lain yang menyatakan boleh keluar daripada 3 syarat. Sembahyang subuhnya mesti berjamaah, kemudian keluar masjid tidak, dia duduk berzikir dengan Allah sampai terbit matahari, barulah dia solat sunat isyraq 2 rakaat.
Isyraq, duha, awabin. Waktunya sama, rakaatnya sama, yang berbeza syaratnya saja. Kalau cukup syarat di awal disebut dengan isyraq. Bila dia tak cukup syarat, subuhnya tak ke masjid, atau lepas subuh ke masjid dia balik ke rumah, lepas tu dia salat, namanya duha. Bila panas terik, Sahih Muslim, hina tarmidul fisal, ketika anak unta tak boleh merapatkan perutnya ke pasir sebab kulit perutnya tipis, tak dapat dia tempel ke pasir. Anak-anak unta tegak berdiri kena panas, disebut salatul awabin hina tarmidul fisal. Tapi salat awabin ada dua riwayat. Satu salat awabin Sahih Muslim panas terik, satu lagi salat awabin dari maghrib ke isya. Bila ada yang mengatakan jangan buat salat awabin dari maghrib ke isya, hadisnya dhaif, memang betul hadisnya mursal. Mursal itu artinya ada nama sahabat yang hilang, tiba-tiba dari Nabi terus saja ke tabi'in, tak ada sahabat, mursal. Tapi hadis dhaif tetap boleh diamalkan kalau cukup 5 syarat. Pertama, bukan masalah hukum hakam halal haram. Kedua, bukan dalam masalah akidah. Ketiga, tidak ada periwayatnya yang kadzab pendusta. Keempat, dia masih bernaung di bawah hadis sahih. Kelima, untuk fadail a'mal. Selama untuk fadail amal boleh. Apa kata Imam An-Nawawi? Ajma'al ulama 'alal amal bil hadis dhaif. Ijma' ulama beramal hadis dhaif boleh. Kalau ada orang mengatakan hadis dhaif campakkan, hadis dhaif buang, maka campakkanlah Sunan Tirmizi, karena dalam Sunan Tirmizi ada hadis dhaif. Campakkanlah kitab Muwatta Malik, karena dalam Muwatta ada hadis dhaif. Maka buanglah kitab Musnad Ahmad bin Hanbal, isinya 40.000 hadis, karena di dalamnya ada hadis dhaif. Hadis dhaif boleh dengan 5 syarat. Begitu kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitab Tadribur Rawi Syarah Taqrib Nawawi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah hadis yang sahih untuk seorang muslim melakukan sukan memanah atau berkuda? Nak memanah berkuda tak perlu hadis sahih. Takkan semua nak hadis sahih. Nak makan lontong pun hadis sahih. Allimu auladakum, ajarkan anak kamu as-sibahah, berenang, warrimayah, memanah, warukubal khail, menaik kuda. Dalam riwayat lain wal furusiyah. Furusiyah diambil dari kata fars, berkuda. Apakah ini hadis marfu'? Mulut Nabi yang bercakap, ikhtilaf ulama. Sebagian mengatakan tak sampai pada darajah sahih. Tapi andai pun dia dhaif tetap boleh diamalkan karena dia bukan masalah ibadah. Dia bukan masalah halal haram. Dia hanya untuk motivasi. Tapi ini pun mesti saya jelaskan. Saya tak ingin pemuda-pemuda pergi berenang di tempat orang asik berenang. Mamam cakap bercampur aduk ikhtilat lelaki perempuan. Awak kenapa berenang? Alimu auladakum as-sibahah. Hadis lain tak ada hafaz. Hadis ni hafaz. Tak betul. Tapi yang riwayat sahih, ucapan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab menulis surat, dikirimnya kepada penduduk negeri Syam. Buatnya surat, alimu auladakum as-sibahah warrimayah wal furusiyah. Ajarkan anak kamu berenang, memanah dan berkuda. Jadi masalah ini jelas. Jadi andai beramal berbuat tak ada kait mengait dengan ibadah mahdah, tak perlu berhajat kepada hadis sahih. Ucapan perbuatan ulama, olahraga, sukan, maka ini baik sekali bagi pemuda-pemuda insya-Allah. Apalagi pemuda hawa nafsunya bergejolak, pergi berenang. Kita di Brunei Darussalam tepi laut, pergi berenang ke laut. Kalau sampai ke tengah bukan nafsu hilang, orangnya hilang sekali. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana caranya berta'aruf dengan ajnabi? Ajnabi yang tak mahram.
Tak ada hubungan mahram. Lelaki perempuan tak boleh berdua. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin illa ma'adhi mahramin. Ajnabi. Dia nak kenal, ta'aruf. Bagaimana caranya? Ta'aruf. Kalau sesuai ta'aruf, khitbah. Kalau sesuai khitbah, akad. Ta'aruf, khitbah, akad. La yakhtiba rajulun ala khitbati akhi. Tak boleh meminang perempuan yang sudah dipinang orang lain. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Anak Tuan Haji sudah dipinang orang? Sudah. Saya nak pinang lagi. Berani berapa? Haram. Putus nanti silaturahim. Adapun khitbah, balik dari tazkirah, nampak dari jauh agak cantik, ditanya kepada masyarakat dekat masjid, anak siapa yang tadi pakai tudung apa? Saya tak nak sebut warna, nanti tahu pula. Oh, anak Haji fulan. Datanglah bertamu. Maka si lelaki ini bagi tahu kepada walinya, si wali tidak bagi tahu kepada anaknya. Sebab bila anaknya tahu tak jadi, nanti malu seumur hidup. Maka si wali panggil anak dia, panggil untuk membawakan air. Lelaki tadi duduk di tempat ruang bilik, ruang tamu. Dia panggillah anak gadis. Oh, fulanah binti fulan, cuba ambilkan air putih dulu. Dia bawa. Bawalah tengok. Tengok. Begitu dia tengok, oh tak jadilah Tuan Haji. Rupanya saya nampak elok dari jauh. Dari dekat rupanya tak elok. Tungkahul mar'atu li arba'. Perempuan dinikahi kerana 4. Lima liha, kerana dia kaya. Wali hasabiha, kerana nasab keturunan. Wali jamaliha, kerana cantik. Jangan kau pandang kerana harta, harta akan binasa. Jangan kau pandang kerana nasab, nasab boleh jadi akan berubah. Jangan kau pandang kerana cantik, hari berganti, musim berubah, wajah pun ikut berubah. Fazfar bidzatid din, pandanglah kerana agama, taribat yadaka, selamat engkau. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Siapa mencari kawan yang tak bercacat, seumur hidup takkan berkawan. Istikharah, tawakkal 'ala Allah. Fa idza azamta, kalau kau sudah azam, fatawakkal 'ala Allah. Mudah-mudahan yang pemuda-pemuda yang belum berjodoh didekatkan Allah jodohnya insyaallah. Yang mengucapkan amin yang belum menikah. Yang udah untuk anak-anaknya.